female related terms erayo la xiriira dumarka ayaan baranaynaa maanta. Pregnancy uurka, pregnancy uurka. Abortion dhiciska, abortion dhiciska. Labor foosha, labor foosha. Morning sickness walaca, morning sickness walaca. Giving birth dhalmada, giving birth waa maxay? Dhalmada. False labor folding, false labor folding. Confinement umusha, confinement umusha. Nausea lalabo, nausea lalabo. Vomit mantag, vomit matag. Flirt xudxudasho, flirt xudxudasho. Rape kufsi, rape kufsi.